Sithanda ukulibingelela zihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi. Sibonga uNkulunkulu ovumileyo ukubana sihlangane sitatitsha njalo ngokwelizwi lakhe. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizanxusa izihlobo zami engilazo namhlanje ukubana labo balibingelele baziveze ukuthi bangobani. Salibonani izihlobo. Mina-ke igama lami ngumfundisi uVictor Z Ncube. Salibonani bathandekayo. Mina engikhuluma lani nguMrs Siboneni Mhlanga. Linjani zihlobo? Igama nginguSikhathele Ncube. Sizawugcimeza nxa sikhuleka siqasa lesi sifundo. Baba oyingcwele osekhaya ezulwini, sithanda ukubonga ithuba elihle osinika lona lokuzofunda sona lesi sifundo. Sinxusa ubukhona bakho ngesiqu sikaMoya oNgcwele, usihumutshele ofisa ukubana sikuzwe, uzosinika lamandla futhi okuthi nxa sisuka lapha siyekuphila ukuze silungele umbuso wakho oza masinyane. NgoJesu ngiyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga zihlobo ezithandekayo. Ekuqaleni uhlupho olwabakhona ngoLusifa kwakungazwisisi uthando lukaNkulunkulu. Wasola ukuthi uNkulunkulu umbuso wakhe ngocuku kalathando. So umbuzo wahlala ukhona umbuzo wothando lukaNkulunkulu. Impikiswano le ebesikiyo sixoxa ngayo kukota yonke leyi kumaviki 13 ibingeyempikisano sikhuluma ngothando lukaNkulunkulu. Namhlanje zihlobo ezithandekayo sifuna ukuthi siyigqibe indaba le. Kayipheli injalo, kakucini silokho sisilwa sixabana siphakathi kwempikiswano. Uthando lukaNkulunkulu luyanqoba. Namhlanje isihloko sethu sithi ukunqoba kothando lukaNkulunkulu. Uthando zihlobo ezithandekayo lungumanqoba. Siza kubala indinyana yokwaziwa ngekhanda nguSambulo ngu-21 ivesi ngu-3 lo-4. Sacela usibalele mhlobo wami. Ifunda kanje. Ngezwa ilizwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lisithi, Khathesi ikhaya likaNkulunkulu lisebantwini, uzahlala labo. Bazakuba ngabantu bakhe, njalo uNkulunkulu yena uqobo uzakuba labo abe nguNkulunkulu wabo. Verse 4. Uzazesula zonke izinyembezi emehlweni abo. Akusayi kuba khona futhi ukufa, loba ukulila, loba ukukhala, loba ubuhlungu, ngoba umumo omdala wezinto usudlule. Siyabonga. Mfundisi Ncube, Mandlo, sihlobo zami, nxa kule verse engiyithandayo, enye yakhona iyona le. Ayambusisa le verse. Kuyini esikutholayo kuyona le verse sikhangelane lempikiswano le isisiyaphetha? Nginanzelela isimanga esihlokweni la. Right. Ukunqoba kothando likaNkulunkulu. Ungaphuma lento eziningi. All right. Kuso isihloko. Uthando lona lodwa luyimkhakha eminingi. Thando lukamama emntwaneni, thando lukababa kumama. Uthando lolo esikhuluma ngalo lugabha lonke uthando ongalukhuluma. Kunjalo. Kulokuthanda ulutho, kuthanda izinto nje ezithile ezibunjiweyo. Lolu thando esikhuluma ngalo luthando lukaNkulunkulu kokudaliweyo. Ungakhangela sikhuluma ngoNkulunkulu ongusimakade, uNkulunkulu ongelinganiswe, uNkulunkulu nxa ukhuluma ngesimilo sikaNkulunkulu, ukhuluma ngaye uNkulunkulu. Kulokho okuwileyo lapha bekufanele kungathandeki. Bekufanele vele ahla aphefumule kutshabalala. But sibona lapho uNkulunkulu ethanda lokho bekungathandi. Ungakhangela kukho konke uNkulunkulu akudalayo konke. Ubusukhangela lokhu okungumuntu kumbe ngitsho njalo. Kutsho ukuthi bekulula ukuthi akhangele eminye imihlaba engawanga. Kodwa uyeza athande lokhu aze afike esigabeni sokuthi engusimakade uze kuthiwa usimakade ule birthday. Can you imagine? Awucabangisisi uNkulunkulu ole birthday, uNkulunkulu ole death day, olosuku lokufa, olosuku lokuzalwa, ukuthi akhethe ukuthi Abe lesiqalo, abe lesiphetho ngenxa yalokho okunjani akuthandayo. So uthando lolu luyamangalisa. So yikho nxa ngikhangela isihloko sodwa ngiyamangala, bese ngibona ivesi le isiveza isimanga esikhulu, ukuthi ongusimakade ukhetha ukuhlala iphakade lalokho okulesiqalo lesiphetho, lokho kulesiqalo lesiphetho abe sekunika impilo engunaphakade ade kungelakho. So nxa sikhangela lesi sifundo, ngicabanga ukuthi sizaphuma lokunanzelela ukuthi uNkulunkulu uluthando kangakanani. Nxa nginanzelela lolu thando lwaphakade, luyisimanga. Luyisimanga. Khonapho umfundisi nayekhuluma, ngifikelwa umkhumbulo ukuthi omunye umuntu sengabuza ethi, manje nxa uNkulunkulu eluthando, ukuhlupheka konke lokhu ke sidlula kikho? Bese ngithola futhi impendulo ukuthi hayi, uNkulunkulu usendleleni, kayikhohlwanga indaba yokuhlupheka kwabantu bakhe abadalileyo njalo ebathanda. Indaba akhathazeka ngayo njalo azakuyilungisisa, njengoba sisizwa nje indinyana okwaziwa ekhanda isitsho ukuthi uzakuzesula izinyembezi, asuse ubuhlungu, sibuye futhi sihlale laye, sibe ngabantu bakhe. Uthando lumangalisayo, umfundisi, lolo. Ongikutholayo lapha ukungezelela kulokho okuthintwa ngabafowethu yikuthi uSambulo 21 usinika ukupheleliswa kwenjongo kaNkulunkulu ngomuntu. UNkulunkulu vele edala umuntu wayejonga ukuthi umuntu aphile phakathi. Umuntu wehlelwa isono, kodwa kwakungasonjongo kaNkulunkulu. So sibona uNkulunkulu ekupheleni kwempikiswano le enqoba ekubiseleni icebo lakhe esiporweni. Siyabonga, kubeka kahle mhlobo. So ikota lezi, hlobo ezithandekayo, sigqiba impikiswano leyiphela, kwesulwa izinyembezi, ukufa okusihlukumeze kangaka sokuqedelane lakho, isitha sokucina esiyakunqotshwa yikufa. Sihlobo ezithandekayo, indaba isethandweni olulethwe ngumfundisi, uthando lukaNkulunkulu oluhleli ingunaphakade yonke. Sizalinxusa njalo, babukeli labalaleli, ukuthi sikhangele ibhuku lethu uGreat Controversy, sikhangele uchapter ngu-39 usiya ku-42 ngokwesifundo salona leli viki. Yikho siyakuthola khona impendulo zonke zokubana indaba yona leyi vele iphetha ngayiphi indlela. Sesikhangela indaba yethemba. Uyazi babathi bona ungalahlekelwa yikho konke mandlo, kodwa ungalahlekelwa lithemba. Loba uyagula, woba lethemba. Usambulo ngu-22, ivesi ngu-11 lo-12, uthini mhlobo wami? Sambulo 22, ivesi ngu-11 lo-12, ithi, "Owenza okubi kaqhubeke esenza okubi, oxhwalileyo kaqhubeke ngokuxhwala, olungileyo kaqhubeke esenza okulungileyo, njalo ongcwele kaqhubeke engcwele." Verse 12: "Khangelani, ngiyeza masinyane, umvuzo wami ukimi, njalo umuntu wonke ngizamupha mayelana lalokho akwenzileyo." Amen. Ukhangele lo Daniel ngu-12, ivesi ngu-1 lo-2. Umpikitsha esifuna ukuwucomba la esikulethelwayo, mfundisi wami, yindaba yokuhlupheka okungazake kube khona, okungayiba khona. Ungasibalela, mhlobo, lawo? Uvesi 1 lo 2 kaDaniel 12 uthi, "Ngaleso sikhathi uMikhayeli umbusi omkhulu olinda abantu bakini uzavela. Kuza kuba khona isikhathi sokuhlukumezeka okungazange kube khona kulokhu kwadabuka izizwe kuze kube yiso leso sikhathi. Kodwa kuleso sikhathi abantu bakini bonke labo abalamabizo azafunyanwa elotshiwe encwadini bazahlengwa." Verse 2: "Izixuku lezixuku zabaleleyo othulini lomhlabathi bazavuka, abantu baye ekuphileni okungapheliyo, abanye baye ehlazweni lokunengeka okungapheliyo." Nansi indaba, kuyini esikuvezelwayo kuthiwa kuyakwenzakala uJesu angakabuyi? Singakuchaza ngala mavesi, yes. Engikutholayo ukuthi kuza kuba khona izikhathi ezinzima, ukuhlupheka okungaphezulu, bese ngijatshuliswa ukuthi labo abazabe bemkhethile uJesu isikhathi sekhona, kuthiwa khona bazahlengwa, abayi kuba sebunzimeni lowo. Bese ngithola ithemba elikhulu lanxa sidlula phakathi kobunzima. Ubunzima buyatshiyana, omunye lomunye lobunzima bakhadlula kibo, kodwa nxa ithemba lisekhona. Okuze kwavezwa ngumlingiswa lo Simphiweyo oyimbongi nxade siveza isifundo, Alfred Tennyson, ukuthi khona ithemba sonke isikhathi liyavuselela linyenyeze lithi khona kuzakuba kuhle. Sithi mhlawumbe ngumnyaka othwasayo, ithemba liyakutshela ukuthi hayi, kuzakuba kuhle. Ikanti-ke vele sithenjisiwe ukuthi phambilini vele kuhle, lapho esiya khona kuhle. So-ke ngithola ukuthi khona leli themba akumelanga sivume, njengoba wathinta laphana eld ukuthi nxa ungabona ulahlekelwa lithemba, sulahlekelwe yikho konke. Mfundisi wami. Ngike ngabukela inguqu, ngake ngadlala futhi inguqu, umdlalo wenguqu kungathiwa yi-live match, akula muntu okwaziyo ukuthi kuzaphutsha kumi njani. Kodwa ungahamba uyebukela ebizwa kuthiwa i-delayed match, okuyikuthi yake yadlalwa, kuyaziwa ukuthi leli qembu 3, leli qembu 0. Wena nxa kuleli qembu elika 3 leli, ngazabuye njani lo odlala okumangalisayo, nangu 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 wayithele avela ngitshaya luva, ngoba ngiyakwazi ukuthi iphela nge-3 0. Kunjani? So ithemba esilalo lapha ukuthi siyakwazi ukuthi lanxa sizadlula phakathi kokuhlupheka, laba abalotshiweyo ogwalweni, laba abalotshwe ogwalweni laba yi-3, laba abangalotshwanga ogwalweni laba yi-0. So uSathane la lequla lakhe la, ngaze sihlukuluzeke njani, thina sidinga ukuthi amagama ethu alotshwe ogwalweni. Ngifisa sinanzelela into ezimbili la. Lapha ogwalweni kulezinto ezimbili ezizakhutshwa. It's either kukhutshwe igama lakho ogwalweni kumbe kukhutshwe izono zakho ogwalweni. Ungafunda Umsebenzi ngu-3 verse lika-19, umqathanise loSambulo ngu-3 ivesi lika-5. So iBhayibheli lithi phendukani ezonweni zenu ukuze izono zenze njani? Zisuswe, angithi? Ngapha ithi yena bonke abaphikelele kwabazoba sekupheleni, amagama abo angizi ukuwasusa ngaphi. Hayi, zihlobo labalaleli, isikhathi sokuhlupheka sibili siliqiniso, sizahlupheka, sizakuhlukuluzeka, kodwa bonke omagama abo alotshiwe ogwalweni. Ngale ivele uvesi ngelika-1 ithe uMikhayeli, igama leli elithi Mikhayeli likalisebenzisi nje mahlayana uJesu, ligama lisebenzisa ukunqoba. Uhlangana lalo kaningi leli igwalo. Uyakhumbula kuba isidumbu sikaMosi, Mikhayeli wema wanqoba. Uyakhumbula uDaniel ekhuleka laphana 21 days, uMikhayeli wanjani? Wema. So-ke silethemba ngalesi sikhathi sokuhlupheka, ngoba nxa sibekezela sikuye uKristu Jesu, 3 0. Hallelujah. Ngicela ukungezelela la ukuthi ithi lapha uJesu kuyafika isikhathi sokuthi aphume endaweni yokuncengela abantu, kutsho ukuthi ukwahlulela kuza kuma. Yikho phela lapha atshoyo kuthiwa ilizwi leli esilifunde kuSambulo 22:11 elithi olensila kahlale lensila, olungile ahlale elungile, lilizwi elizakhulunywa uJesu eseqedile umsebenzi wokumela abantu emthethwandaba. So uthi ngemva kwaleso sikhathi okuyalandela yisikhathi esikuDaniel 12, isikhathi sokuhlupheka esingazange sibe khona. Ungafunda uSambulo 16, uthi kuyathelwa inhlupho eziyisikhombisa. Yiso leso sikhathi kungela meli phakathi komuntu loNkulunkulu, impi yabikhomandwa nguNkulunkulu, kufanele siye phambili ngesibindi. But ihope manje esikhathini esifana lalesi amaKristu azayisithatha azayithathanga, uthe lapha abantwana bakaNkulunkulu bazakhululwa, the saints will be delivered. UNkulunkulu uzayikhomanda impi and thina sizahlengwa. Ungayifunda kuhle kuJeremiah 30 ngenye into esiyiphiwe laphana ngumlobi, ukhulume ngesikhathi lesokuhlupheka esingazange sibe khona, ukuthi yisikhathi okuthiwa yi-Jacob's time of trouble. Yeah, Jacobe, siyayikhumbula indaba yoGenesis 32 ukuthi walwisana, waresla lengilosi waze wanqoba. Yeah, so uNkulunkulu uthi lelo thuba lizafika. Kodwa amaKrestu awazuze ithemba ekuthini bazahlengwa. So yilo lodwa ithemba esilalo, loba inhlupho zizaqonga okunjani, thina sihlengiwe. Khonapho kwesinye isikhathi singacabanga ukuthi nxa kuthiwa thina sihlengiwe, njengoba sisitsho sibo lapha, yebo, ngabe ngise-church senza konke inhlelo ze-church, kodwa-ke uJesu uyathinta laphana kuJohane ngo-8:29 ukuthi ongithumileyo ulami, ngoba ngihlala ngisenza lokhu kanjani akuthandayo kuye. So ngakho-ke nxa singamaKrestu lana angayenzi intando kaNkulunkulu, asoze sibe khona kuleli iqula alikhulumayo ukuthi khona lona lizakuhlengwa, lizakuphepha. Ngakho-ke uNkulunkulu asisize kukhona lokhu ukuthi khona sinanzelele ekuhambeni kwethu kwensuku ngensuku. Siyabonga, ngiyakuzwa Mandlo. So abanqobayo kuphela ngabalobudlelwano loJesu. Ngakuthola lokhu kuJohane wakuqala ngo-3 verse ngu-1 siya ku-3. Sike sikhangele la ihubo lika-27 ivesi ngu-5. Uthembisani, sithembiso bani esisinikezwayo, isiqiniseko bani esisinikezwayo esivela kuJesu ngesikhathi sokuhlupheka lesi? Amahubo ngu-27 ivesi ngu-5 ithi, phela ngosuku lokuhlupheka uzangilondoloza emuzini wakhe, uzangifihla esiphephelweni sethabanekeli lakhe, angimise phezulu esiqongweni sedwala. Yes, siyabonga. Ungabala lo Sambulo ngu-3 verse 10 to 12, singayibala ngemakhaya leyo, zihlobo ezithandekayo. Kodwa kulezithembiso esizinikezwayo, kuyini esikuthenjiswayo lapha ukuthi ngesikhathi sokuhlupheka kuzabe kumi kanjani? Uzithembisana. Kulento engifisa siyinanzelele njalo ukuthi yebo, uKristu sephumile endlini yokuncengela. Asingakulibali futhi ukuthi uthembisile ukuthi ngilani kunjani kuze kube sekupheleni kwesikhathi. Yeah, indaba isiphelile, kodwa unjani? Ulathi. Enye into esiqinisayo ukuthi indlela uyihambile yena uJesu. Unjani? Uhambile waze waya kufa-ke endaweni yethu, angithi? Ungananzelela lokhu kufa uKristu akufileyo, thina sisoze sinjani? Sikufe. Hayi, asisoze sikufe. So-ke nxa amehlo ethu engahlala ekhangele kuye uJesu, umqalisi lomphelelisi wokukholwa kwethu, kutsho ukuthi la ngesikhathi sokuhlupheka, ikela ngicombe ngale ndlela, ngicabanga ukuthi kulapho ngathi lanxa ngidutshuzwa, ngidutshuza sibone, kodwa lapho engiyakhona ngiyanjani? Ngiyakwazi. Ngiyakwazi. Dutshuza iqiniso, ubuhlungu sizabuzwa, ukuhlukupheka sizakuzwa, but ithemba esilalo ukuthi 3 bani 0. So ke siyanqoba. Ithemba lethu lisekutheni thina sibekezele sikubani? SikuKristu Jesu. Yikho ethe bambelelani kulokho elinjani elikufundileyo, bambelelani kuleli themba elinguKristu Jesu. So uJesu uza kithi eyisihlangu sethu, eyihawu lethu. Ukunqoba sivele sesinqobile ngaye, ngoba uhambo lolu esimele yena ngaphambili. Siyabonga mfundisi, ngithemba indaba elethwayo siyayizwa, sihlobo zami. Esikufithizelayo yikuthi siyanqoba, silokho sikhonapho kundaba yothando lukaJesu, luthando lwakhe olwenza uJesu abe lathi siphakathi kokuhlupheka lokuhlukumezwa, uzabe elokho elathi. Nansi enye indaba ithathekisayo. Sorry Mafora, into ethithwe ngumfundisi eyokuthi chaya bathi akulandaba, ngikhangela isiphetho ya umlobo ubise enye into lapho yokuthi nxa uJesu esithembisa ukuthi bhekani ngilani kuze kube sekupheleni, mbone ngani yiwo amandla, yiyi-hope, yikho ukukholwa ama-reformers abahamba indlela le phambi kwethu ababelakho. Yikho ubona babehamba ustake, bahamba betitshe siye emlilweni, because umoya kaNkulunkulu oyabe usuphakathi kwethu nge-time of trouble, ngoba kuthiwe siyabe sesisiliwe. Last week sifunde ngendaba yokuthi sabe sibeke uphawu okokuthi vele okuza phambi kwethu akuselamandla okusibisela emuva. So we need, sidinga ukukholwa. Umlobi lapho uthe kudinga siyabe silokukholwa okuma kungaboni lutho. Kulenkani. Okulenkani, umnyama ubambile, ukukholwa kusithi lapha kulokukhanya. So yinkambi esiyidingayo ngalesi sikhathi. Siyabonga. Sikhangeleni uJohane ngo-14. Enye indaba eqakathekileyo ezasigcina. Sisebunzimeni mfundisi, indaba yokuza kukaJesu, ithemba lokuza kwakhe osokumaca. Angithi be kuyafiwa, kuyagulwa, ithemba yikuyini bakithi? Yikuthi uJesu uyeza. Ungakhangela uJohane kumbe ngikhangelela uTitus, mhlobo wami. UTitus ngu-2, ivesi ngu-11 to 14. Anti uJohane ngu-14, nguye lo othi inhliziyo zenu mazinganjani? Mazingakhathazeki. Kholwani kubani? Kubaba likhona lakini. Yes. UJesu ukhangela abantu abakhathazekileyo, kodwa uthi themba, kholwani kuba ukuze lapho mina ngiyalungisela indawo, ukuze lapho ngikhona lani linjani? Libe khona. Akukhangela uTitus, mhlobo wami, ngu-11 ivesi usiya ku-14. Titus 2 verse 11 usiya ku-14. Titus 2 verse 11 siya ku-14 ithi, ngoba umusa kaNkulunkulu oletha insindiso usubonakele ebantwini bonke. Uyasifundisa ukuthi hayi akweyiseni uNkulunkulu lasezinkanukweni zasemhlabeni, njalo siphile ngokuzikhuza, ngokuqonda empilweni yokulalela uNkulunkulu ngesikhathi samanje. Verse 13, lapho sisalindele ithemba elibusisiweyo, ukubonakala ngenkazimulo kukaNkulunkulu wethu ophakemeyo longumsindisi uJesu Kristu. Indaba amavesi la iqakathekile mandlo, ikakhulu sike esikhuthaza ezikhathini zobunzima wonala. Mina ngithe nxade ngikhangela uJohane ngu-14 uvesi 1 usehlalayo, ngibona uthando olumangalisayo, ngoba bengikhumbula ukuthi nxa uJesu esithi khona inhliziyo zenu mazingakhathazeki, kutsho ukuthi vele anti wayesekubonile vele phambilini ukuthi kuzakuba khona izikhathi ezinzima, lokukhathazeka vele asozokuselakala. Liyakwazi ukuthi nxa ngihamba uhambo ngitshele ukuthi lokhu kunanzelele kulula kimi. So-ke nxa sesifika ezikhathini ezinzima, ngizwa ngikhudumala ukuthi ngitshele ukuthi hhayi, ungakhathazeki, ngoba konke lokhu kunjani? Kuyalunga. Oh yes. Yes, ngibona ithemba elimangalisayo lokuza kukaKristu, lokuthi uyasilungisela indawo ukuthi khona sibe laye, sihlale laye njengocebo lakhe vele alubana umhlaba udala. Ngiyabonga mfundisi. Yikho thi wena utheni? Duduza sibona, ngithi be loba ngihlupheka, loba kunzima, ngithi be ngilethemba lelo kuza kwenkosi. Yes. Singananzelela uJohn 3, uJohn 14 lapho. Ungasukela kuJohn 13 ubalo 14, 15, 16, 17, hamba uyinanzelela kuhle, kwakuyibusuku bokugcina uJesu labafundi bakhe kusisekuseni esiyabhekana lesiphambano. So kuso sonke isikhathi elabafundi kwakusesiqongweni sempikazi enkulu, and sebekwazi lapho ukuthi uJesu uyabatshela sezakwehlukana labo la. So kulento ayi-addressayo lapho engifuna liyinanzelele. UJesu addressa inhliziyo, ukuthi inhliziyo zenu zingakhathazeki. Ungafunda kahle kahle kusiGriki lapho, uzananzelela ukuthi ibala leli elithi inhliziyo liqathaniswa ngesilinganiso esilinganayo lengqondo. Okwaku-addresswa kwangasonhliziyo as the heart, kodwa kwakuyingqondo lethu. So uJesu u-addressa injini yomuntu khathesi, ukuthi zwanini la, injini le anti ngingayi-address ikwazi ukuthi inhliziyo yona ayingakhathazeki, ayingasabalali, ngoba siye esiqongweni la khathesi inhliziyo, ingqondo ayingasabalali. Lapha sokufanele likwazi ukuthi ngoba into ukuthi inhliziyo, omunye olobayo nxa ekhuluma ngengqondo uthi yena umuntu ngosuku olulodwa ulakho ukuthi athi develop over 50,000 thoughts, new ideas, imikhumbulo emitsha cha cha cha, 50,000. So ingaba ngemihle, ingaba ngemibi. So khathi sakwenzayo ukuthi nxa lizacabanga, cabangani positively, so inhliziyo zenu zingakhathazeki, kholwani kubaba. And ungakhangela indaba yokuza kukaJesu lapha kukhulunywa every 25 verses, ungabala 1 2 3, 25 verses. Of course akukho chronological, akulandelani ngokulandelana, kodwa kamavesi afika ngaki 25, eyodwa ye-25 ikhuluma ngokuza kwesibili. Yilithemba leli esinjani esilalo ukuza kukabani? KukaJesu, ukuthi lanxa ngingehlukana lani, it's temporal, ngokwesikhatshana esinjani? Esifitshane. Esifitshane. Siyenze so ukuze into yethu iphume kuhle. Indaba le yethemba, mhlo. Asifithizeleni lenye indaba lesithola kuSambulo ngu-6 ivesi ngu-15 lo-17 ukuthi sikhangele ingqondo lezi eziba khona kwababi labalungileyo, siqathanise ama-eternity, ingunaphakade lezi, iziphetho zalaba bantu. Qhubeka, mhlobo wami. Okay, kodwa bengifisa ukuqala ngifithizele ekuzeni kukaJesu. It's okay. Right. Ngicabanga ukuthi nxa indaba yokuza kaJesu, imfundiso le ingasuswa empilweni, ethembeni lomKristu, kufana lokususa ilanga olicitshe kusky. Impilo, ithemba lethu lihle lichabalala ungayisusa limfundiso. Ngikhangela indlela ama-disciples, uJesu ethe enza isithembiso lesi esithintwa ngumfundisi ukuthi ngiyalungisa indawo, ngiyaphenduka, babecabanga ukuthi ngesikhathi sa yazi into yakhona vele yayiba ibagcina beyilangathela, beyifuna, beyikhangelele. Khangela even ama-reformers kuthiwa ukuza kaJesu, ungakhangela oLefevre, oMelanchthon, babe okwakubaqhuba besiya phambili ngesibindi lithemba lokuza kwenkosi yethu uJesu. So ngicabanga ukuthi njengamaKristu yikho kodwa okuhinje khona ukukholwa kwethu. Kungavele kususwe khonokho, into yonke iyatshabalala. Kulento engifuna ukuthi siyithinte, sikhangele la u-Ellen G White, ungafunda i-first vision yakhe liyana eye-The Path, uthi wabona abangcwele betravela indlela besiya ezulwini, but engifuna sikulande kakhulu yikuthi uthe ehambweni oluqansileyo uJesu wayemile bakhuthaza ukuthi baqhubeke ngohambo. But ngifuna siye la, uthi wabona kule light enyaweni eyayibakhanyisela, and abe seyichaza ukuthi ilight leyi yindaba ekuMateyu 25, bheka umyeni uyeza. Yabona ukuthi indaba yokuza kaJesu is key, yiyo yodwa vele eyinziki yokukholwa kwethu. So uthi ikukhanya lokho okokuthi uJesu yeza yikho kwakubaprophela, yikho kuba baqhuba beqhubeka ngohambo. So yikho kodwa vele esikuphilelayo, siphilela ukuthi uJesu uyeza msinjani, yikho kwemi khona amathemba ethu. Engizophendula umbuzo laphana. Mrs Mhlanga lethi amandla lapha ekuzeni kaJesu. Kuma verse la amabili alethwa laphana, uIsaiah ngo25 lo Revelation, uSambulo ngo6. Uthola ukuthi kulenhlangothi ezimbili. Kulabanye abafuna ukuchaya ingquzu nanguyeza. Bachaya ingquzu. But kulabanye sibala intaba siwelele isifihle. It's same time, isikhathi esisodwa. Kodwa abanye bathi siwufihleni olakeni lonjani ngasikhathi njani. So ke kunje umhlaba uphakathi abantu, amanye ngamabele, abanye ngumfaba, yekela kukhulelani lokhu. But nxa esiza laphana, ngizibuza ukuthi angaze, angikaze ngikucabange, but ngicabanga khathesi ukuthi ake sikwenze kube lo mfanekiso othi nangani uNkulunkulu labantu bakhe, nampa lababi lapha, kulomunye ngalo obukele idrama. Ngizama ukuvisualize ukuthi akukhangele ukuthi kuyabe kusenza isiphithiphithi esiyabe sila, abanye they are so happy nabo Bayahlangabeza. Bayahlangabeza kumnandi, but abanye nampa banjani? Bayabaleka. Ngicabanga ukuthi nxa singayicabanga ngaleyo ndlela, kwenza ukuthi la uzikhethele ukuthi ucabanga ukubaleka kumbe ucabanga kunjani. Intokozo emangalisayo. Ukuba nentokozo. Mandlo, nxa sikhangele indaba elethwa abafowethu lapha, indaba yokuza kukaJesu, vele kuzabe kule mkhakha emibili yabantu, angithi? Phela akade bemthanda, bemlalela, ebesikhuluma ngabo, abagcina imithetho yakhe, lalaba kade bemhlamukela, belandela lesi silo, yibo laba esibatholayo la nxa kukhulunywa kuSambulo ngu-15 verse ngu-3 lo-4 lo-19 verse ngu-7, abathi nansi inkosi ekade sinjani bakithi? Siyilindele. Siyilindele, beyihlangabeza inkosi yona leyi. Bathi bona, ungabala ibhuku leli uGreat Controversy, page 651, esithe silikhanye, bathi ngunaphakade yonke isayensi esabe siyitaditsha ngeyokuza kukabantu bakithi, kukaJesu. Uthini ngalokhu, Mandlo, okutholayo, ikakhulu nxa sikhangele ukuza kukaJesu? Nxa sikhangela ukuza kukaJesu, singakhangela thina njengamaKristu, akulanto esithabisa ukwedlula ukuthi sizahlala loKristu. Okusigcina sifunda izwi lakhe, sikhuleka, sigcina imiyalo yakhe, ukuthi sifuna ukuthi ngelinye ilanga siyehlala laye. Okunye sithwele nzima kangaka ngezinhlupho esihlangana lazo. Sifuna ukuthi khona siyethulwa imithwalo yonke le. Okunye njalo silembuzo eminingi othi ngaze ngibuze khonapha sonke ukuthi lapha kuhamba njani, akula muntu olempendulo. So sikhangele ukuthi khona siyiphendula yonke leyo mibuzo. Ngakho-ke ulokhu engigcizelela khona lapho ukuthi khona uSibukade uthinta ukuthi ungakhipha ukuza kwaKristu vele thina njengamaKristu sesisemnyameni asakwazi ukuthi siya ngaphi. So kumqoka kakhulu ukuza kwaKristu kithi. Kuleli bandla esikilo leli okumqoka ungakhangela ibizo lakhona liyamemeza liyatshumayeza ukuthi uJesu unjani bakithi uyeza yikho esikulindeleyo. Mfundisi, ake sikhangele indaba le yemillennium kusambulo ngu-20 siza kuzihlanganisa lindaba lezi imillennium yalaba abaphansi abasele emhlabeni la lalaba abayasebenyukile anti uthe lapha abanye bayahlangabeza bayacelebrate laba abaseleyo laba anti batshabalaliswa inkazimulo yakhe. Ake sibakhangele siqale ngabo uvesi ngu-1 usiya ku-3. Sambulo 20 ivesi ngu-1 kusiya ku-3 ithi ngabona ingilosi isehla phansi isuka ezulwini ilesihluthulelo somgodi ongelamkhawulo iphethe ngesandla sayo iketane elikhulu. Yabamba umgobho inyoka endala leyana engomubi loba uSathane yambopha okweminyaka eyinkulungwane yamphosela emgodini ongelamkhawulo yakhiya yawuvala silikici ukumvimbela ukuthi angakhohlisi izizwe futhi kuze kuphele iminyaka eyinkulungwane. Emva kwalokho kumele akhululwe okwesikhatshana. Ya, nansi indaba mhlo. Kulamakhiye, kule chain, kulani kanti umgodi lo esikhuluma ngawo sikhuluma ngani? Kuyini okwenzakalayo kuSathane? Okay. Ngicabanga ukuthi sike sakuthinta ezifundweni ezidlulileyo ukuthi ukuze sizwisise kuhle ibhuku likaSambulo loDaniel isiprofethi kuyabe kufanele sizwisise ukuthi zisebenzisa kakhulu imifanekiso. So ukuze sizwise kumele sizwisise kuqala ukuthi umfanekiso lo osetshenziswe umeleni. So lokhu lakho kungumfanekiso khona lokho kwamaketane lomgodi ongelamkhawulo angithi. So uSathane kayisikho ukuthi uzabotshwa literally ngeketane umgodi angikwazi ukuthi uyakugejwe ngaphi ugejwe mbani ongelamkhawulo, but imfihlakalo kaNkulunkulu ithi umhlaba lo uJesu nxa efika nxa kuyakhala uphondo kuthiwa kuzaba le earthquake mhlobo eza nyikinyiza into yonke le lapho izinto zonke ziyadilika eziku planet Earth. So yikho okumelwe yilumgodi ongelamkhawulo ngoba kungumfuziselo wendawo uSathane aconfined ungani uvalelwe ngani abangcwele sebenyuke bayezulwini loJesu. Ababi ukuthintile ukuthi sebebulewe inkazimulo. So nguye osesele emhlabeni odilikileyo ebhodabhoda lezingilosi. Ukubotshwa kusekuthini kasekho emsebenzini wakhe avele saziwa ngawo okudukisa abantu, kala muntu okumdukisa. So yikho lokhu bathandekayo okumelwe yikuthi uSathane uzabotshwa aphoselwe emgodini ongelamkhawulo. Kunjalo, siyabonga. Ungengeza lapho Nali? Ngifisa ukuthi sinanzelele ukuthi igama leli elisetshenzisiweyo lapha kusambulo liligama xathu elisetshenziswe kuGenesis 1 ivesi ngelika 2 nxa kukhulunywa eveza ukudalwa kwezulu lomhlaba uvesi ngelika 2 laphana eveza ukuthi umhlaba wawunjani, wawungela simo, umhlaba wawunjani, wawungela lutho. Angitsho phela i-first part ekavesi ngelika 2 laphana. So okuveza ke ukuthi ngalesi sikhathi vele akulanto ephilayo ngaphandle kwakho uSathane. Ungumdukisi kodwa okokudukisa kakunjani amandla lawo nxa kulamandla uSathana lawo ngakudukisa lokuqamba amanga lakho konke ongakuba uyise wama pho-ke uyise wani kungani usufelwe awusela lutho amandla akho. For 1000 years. All right. Mina ngicabanga khona lapho futhi ukuthi njengoba sisho umfundisi lapho ukuthi ungumduhisi okwakhe konke okubi esikubona emhlabeni kuvela kuyo uSathane. Ngicabanga ukuthi khona siyaphathiseka ukuthi nxa uSathane ezaphelelwa ngalindlela engaselacebo, ngicabanga ukuthi khona abenza okubi abakunanzelele ukuthi isiphetho sankhona asisihle, ngoba induna yakhona izofika lapho ezapontsha khona, ezaphela. Ngakho-ke asikhetheni okuhle okuzakusinika impilo engunapheliyo, impilo lentokozo, njengoba debalisa umfundisi ukuthi kuzaba lentokozo emangalisayo. So konke lokhu mandla okwenzakala ku-1000 years lapha emhlabeni, angithi phela ake nisizwe abaprofethi ukuthi bathini nge-1000 years le, ukuthi kuyini okuyakusenzakala kuwona lo mhlaba. UJeremiah ngu-4 ivesi ngu-23 kusiya ku-26, lo Jeremiah ngu-25 ivesi ngu-33, lo Isaya ngu-24 ivesi ngu-1 3 lo 5. Singakhangela lezo. Jeremiah 20, 4 verse 23 ithi, "Ngakhangela umhlaba, wawungela simo njalo ungela lutho, lasemazulwini ukukhanya kwawo kwakungasekho. Ngakhangela ezintabeni, zazinyikinyeka, lamaqaqa wonke ayezunguzeka. Ngakhangela, kwakungela bantu, izinyoni zonke zasezisukile emkhathini. Ngakhangela, ilizwe elithelayo laseliyinkangala, amadolobho alo wonke ayesengamanxiwa phambi kukaJehova, phambi kolaka lwakhe olwesabekayo." Ungakhangela uJeremiah ngu-25 ivesi ngu-33, uletha uyawucomba la lapha kusangcwatshwana la. Ya, okwe-COVID kungcono lokhwana, ngithi be yebo, right, uthini lapha? "Ngaleso sikhathi labo ababulewe nguJehova bazakuba sezindaweni zonke, kusukela komunye kusiya komunye umkhawulo womhlaba. Kabayi kukhalelwa loba babuthwe kumbe bangcwatshwe, kodwa bazakuba njengezibi emhlabathini." Ngicabanga ukuthi uIsaya laye ukhuluma indaba efanayo. Bathini abaprofethi? Sikuchaze, bathi kuyabe kunjani ku-1000 years? Umhlaba uyabulesimo bani mhlo? So ke ngifisa ukuthi sinanzelele lapha ukuthi siphuma lempumela yesono. Impumela yesono, and in these 1000 years lezi sikhuluma ukuthi yena uSathane konke lokhu uyakubona. Liyakunanzelela, abantu sebengamalongwe, sebeyizibi, kabangcwatshwanga, kabathangani. Liyakunanzelela, abangcwele kabakho la. Fisa khonokho sikunanzelele, abangcwele kabanjani ye ekuzeni kaKristu Jesu, engicabanga ukuthi yikho sizakufunda kusigaba esilandelayo, angitsho? Ekuzeni kwakhe bonke abangcwele abafileyo, angitsho, khala icilongo, abangcwele banjani? Baphuma emathuneni, benyuka, baya ngaphi? Ezulwini. Ezulwini, kunye labangcwele abaphilayo baya ngaphi? So ngalesi sikhathi kakusela lutho oluphilayo, kungaba ngolungcwele, kungaba ngolunjani, olubi emhlabeni. Abangcwele sebenjani? Sebesezulwini, laba babi sebela. USathane usebhekane lemisebenzi kabani? Yakhe. So ke engakabhekani lesihogo laphana, angitsho, usebhekane le reality ukuthi nanku sibili engangikwenza nanku. Ngicabanga ukuthi nxa engaba lethuba lokucabanga ukuthi uJesu ungaphi, anti phela kulesikhathi lapho athi khona, "Ngizakunika, ngikhonza, ngizakunika konke lokho." Ngicabanga nxa waye engafika esigabeni sokucabanga ukuthi ayethi uyakunika uJesu kuyini, nxa konke sekuyini, sekuyilolu hlobo. Heyi madoda, ake nisisukeni lapha emhlabeni siye okwenzakala ezulwini. Mina lawo anti nasabe sihambile thina. Lawo wembukele, ngikhangelela ukuthi sabe sisonke lapho. Asikhangele uvesi 4 siya ku-6 ukuthi kuyini esiyabe sikwenza ku-1000 years uSathane lapha, ngale thina senzani? Okay. Sambulo 20 verse 4. Yes. Ithi, "Ngabona izihlalo zobukhosi okwakuhlezi kuzo labo ababephiwe amandla okwahlulela. Ngabona imphefumulo yalabo ababequnywe amakhanda ngenxa yokufakazela kwabo uJesu langenxa yelizwi likaNkulunkulu. Babengasikhonzanga isilo loba isifanekiso saso, njalo bengabekwanga uphawu lwaso emabunzini abo loba ezandleni zabo. Bavuka njalo baphila njalo babusa loKristu iminyaka eyinkulungwane." Verse 5, iningi labafileyo kalivukanga kwaze kwaphela iminyaka eyinkulungwane. Lokhu yikuvuka ekufeni kwakuqala. Verse 6, babusisiwe njalo bangcwele labo abahlanganyela ekuvukeni ekufeni kwakuqala. Ukufa kwesibili akulamandla phezu kwabo, kodwa bazakuba ngabaphristi bakaNkulunkulu labakaKhristu, njalo bazabusa laye okweminyaka eyinkulungwane. Heyi, mandlo, kuthiwa siyabe sisenzani ezulwini okweminyaka eyinkulungwane? Kuyini okwenzakalayo, njalo kungani kuqakathekile khona lokho? Kusinceda ngani? Engikutholayo ukuthi abangcwele abasindisiweyo bazangena ekuthonisiseni umhlaba. Mina ngithola ukuthi kuqakathekile, ngoba ngiyacabanga sibili ukuthi nxa engibathandayo, engifisa ukubana ngihlale labo ingaphakade, nxa bengaswelakala ezulwini ngingayitholanga ingcazelo, ngingangenanga lokhu kuthonisisa, mhlawumbe ingxenye angazi njalo, ngokucabanga kwami ngithi ngeke kube mnandi. Ngakho-ke isigaba lesi siqakathekile okumangalisayo. Alright. Isaba sithini isikhiwa i-closure le, angithi ke ukuthi kube lethuba lokubuza amajaha la enkaya, athi imibuzo eminyaka yikho iphendulwa khona. Angithi be sibuze lapha ukuthi yini indaba ubani izibaninyana engekho, kuyasiza yini lokho ukuthi singene kikho? Yes. Ngicabanga ukuthi ukhona omunye umuntu wakwakhuluma la magama, wathi yena kulezimanga ezintathu ezizakwenzakala ezulwini. Kunjalo. Isimanga sokuqala ukuthi wena ukhona, mlaleli, wena uzawukhona. Leso isimanga sokuqala. Ungene njani? Sengikhona, khathi kasokululu, khathi ngifike njani? Isimanga sokuqala. Isimanga sesibili, isimanga sokubona abantu obucabanga ukuthi ezulwini abasoze babe khona benjani? Bekhona. Bekhona. Isimanga sesithathu ngesokubona, ngesokudinga obucabanga ukuthi uzawuba khona, umfumane enganjani? Engekho. Asicabangeni, sinanzelele, isono sangena kanye, njalo uhlupho lwesono kufanele luphele njani? Kanye. Isono singaphindi sibe njani? Sibe khona. So ngalesi sikhathi la kufanele, ngoba uNkulunkulu ukhangelele ukuthi kuye wonke osindisiweyo lolahliweyo icebo losindiso liphume ba libe clear ukuthi a kuhle ukwahlulela kwakho, Nkosi. Nangu bani, nansi ipikitsha yakhe, uzelwe, waphila, amathuba wawaphiwa, nanka usindiso leli laleli thuba waliphiwa, kodwa walidlalisa lwana. Ubumbona wena ngalolu hlobo langalolu hlobo, kodwa nansi enye impilo yakhe yangasese. Uthini iphume ibe segcekeni? Ngoba laye futhi siza kubona phambili esifundweni kuzaba lesikhathi laye azava umuntu, hayi, khonokho obekusahlulelwa ngabangcwele kuliqiniso, ngenza lokhu lanxa umhlaba unganjani ungakubona. So nginanzelela into ezintathu. Okokuqala, uNkulunkulu uveza ngokusegcekeni dandalazi uthando lwakhe olungelinganiswe. Okwesibili, uNkulunkulu uveza isifiso sakhe sokusindisa ini? Uluntu. Okwesithathu yikumela umlayo wakhe lesimilo sakhe. Siyabonga. Isike siqedise la uvesi ngu-7 usiya ku-9. Kuyini okwenzakalayo ngemva kweminyaka eyinkulungwane? Verse 7. Verse 7, iminyaka eyinkulungwane isidlule, uSathane uza kukhululwa entolongweni yakhe, aphume ukuyakhohlisa izizwe emagumbini amane omhlaba, uGogi loMagogi, ukuba abaqoqele impi. Ngobunengi bangangenhlabathi ekhunjini lolwandle. Badabula phakathi komhlaba, bahonqolozela isihonqo sabantu bakaNkulunkulu, idolobho alithandayo. Kodwa kwehla umlilo uvela ezulwini wabaqothula. Mhlobo, akucomba umpikitsha, kwenzakalani la? Phume kahle osokwenzakala, siyegqiba indaba yona le. Okay, siyabonga. La okuphumayo yikuthi ngemva kwalokhu okuthintwe ngabazalwane lapho ukuthi ukwahlulela. Ya, sithi review, kuzabe kuvulwa izingwalo, sisuthiseka vele. Ngiyabonga umfundisi uthinta ipoint yokuthi uNkulunkulu into yonke kumele icace, mhlobo, ngoba mhlawumbe bekungathi sesiku-eternity lapha, ngicabanga ukuthi hayi, bathi umlimi engxela phana zange befair lo mhlanga, nxa umhlanga yabe uyakuze ngikutsho. So umlimi ufuna indaba yokwahlulela ngeyokuvindicate isimilo sikaNkulunkulu. Uthando lukaBaba. Zonke izizwe labantu bonke basuthise ukuthi for sure into yonke ifair and oqotho nguNkulunkulu. So osokusenzakala lapha ukuthi ngemva kweminyaka eyinkulungwane, lokho kwahlulela kokukhangela izingwalo sokwedlule, uthi wabonakala lapho uSathane ekhululwa entolongweni, right? So ithi umuzi ongcwele uza kwehla uvele ezulwini labangcwele Kunjalo. loNkulunkulu. Ababi kulapha bazavuswa khona. Bangavuswa, kuthiwa uSathane, yikho ukukhululwa kukaSathane entolongweni, Kunjalo. ukuthi seqala futhi ibhizinesi yokudukisa, ngoba ubebotshiwe engelamuntu wokumdukisa. So abakhohlise ethi, "Yimi engilivusileyo, kasihlaseleni umuzi ongcwele." So uthi kwabonakala uSathane ezama ukuhonqolozela umuzi kaNkulunkulu, kodwa kwehla umlilo wababhubhisa, bangabi khona, ya. Siyabonga. Kulento engiyibona la nxa kubukuchasisa, Mrs Mhlanga, kufika lokhu kimi ukuthi liyananzelela ukuthi yiso phose sodwa isikhathi kumbali yoluntu emhlabeni lapho bonke abantu abake babakhona kusukela ku-Adamu wokudala kuze kufike kusane lokugcina kuzalwa abazaphila ngasikhathi sinye. Kunjalo. Abafileyo bonke bavukile, abaseyade abavele ezulwini nabo bonke bayaphila. Umdala usemile ukutshengisa the final uhambo lokugcina. Nanti lolu luhambo lwani? Lokugcina. Mina ngihlutshwa ke, mdala Maforo, ukuthi mina ngiyabe nginga Kunjalo. ngoba ngicabanga ukuthi yisifundo, yebo, kodwa yi-reality, kuliqiniso. Sinje sibane kulenhlangothi ezimbili esiyawela kizo, ngawela kulolu hlangothi kumbe wele kuluphi, kulolu hlangothi. So mina ngicabanga ukuthi i-1000 years leyi, asiweleni kuhlangothi lukamdala, ukuthi vele sikhuluma nge-1000 years, indaba ayikho le ilamhla nti, ngoba isinqumo kufanele ngisenze nini? Khathesi. Mina khonapha ngithathekiswa indaba ye-fairness, ukuthi uNkulunkulu ufair, nxa kuthinta umfundisi khonapha ukuthi kuzavuswa wonke umuntu, ngitsho labadliwa izilwane labasolwandle, kuthiwa khona baza kuvuka, kubonakale wonke umuntu, ukuthi indaba yangikhona yala sengunde lezi ncwadi ziyavulwa, akukho lokho ukuthi izinto zaba sezenzakele ukuthi zihambe njani ungakwazi. KoNkulunkulu kule fairness okuveza uthando olumangalisayo. Okunye futhi engikutholileyo ukuthi khona abafileyo kuthiwa khona bazaqhubeka belokhu benjalo befile kuze kuphele iminyaka ezinkulungwane. Bese kuqondisa-ke iphutha elinye likhona khathesi emhlabeni esiphila kiwo, imfundiso engayisiyo ukuthi abafileyo balamandla okuthi bancedise abaphilayo. Ngokunye ngikuthola Bengifuna khonapha. Ukungezelela kulokho okutshiwo nguMandlombo ukuthi leli lumlilo owehla uvela ezulwini after 1000 years yiligehe phela, ngoba kulemfundiso ezibhodabhodayo lapha ezingekho ebulizwini ezithi umuntu nxa ekade emubi engafa uye egeheni. Hayi, igehe liphambi kwethu, it's in the future. So yiso-ke lesi sikhathi segehe, aba yiso isabelo, yiwumvuzo walabo abangamthandanga uNkulunkulu. Alright. I think enye into eqakatheke singayitshiyi kule point, ikakhulu kule mfundiso ephumayo ilahleke, yikuthi umuntu uyatsha iphakade elokhu esitsha. Hayi, isiphetho yikutsha lokho, ngoba phela nxa kuyikuthi umuntu uyatsha iphakade laphakade, kutsho ukuthi uNkulunkulu kufanele ke sisole Uthando uthando lwakhe. So uthando lwakhe lusekutheni olungileyo uzayiphila impilo ngunaphakade, kodwa lo omubi uzathola isijeziso sakhe. Alright, siyabonga sihlobo esithandekayo. Ngithemba kuyacaca, kuyaphuma. Ebesifuna ukuthi siye kikho vele izinhlangothi lezi ezimbili esiyakugcina ngazo. Ukungena kuparadise usindiswe ingunaphakade, impilo engunaphakade, lokutshabalala lokho okungunaphakade. Ungakhangela uKorinte wesibili ngu-5 ivesi ngu-10, uyasilethela umfanekiso omuhle walokhu kuyabe kusenzakala. Ungasibalela mhlobo? Ithi ngoba sonke kumele sime phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu, ukuze lo lalo amukele okumfaneleyo okwezinto azenzayo esemzimbeni, langabe ezinhle loba ezimbi. Losambulo ngu-20 ivesi ngu-9. Ivesi ngu-9 ithi badabula phakathi komhlaba bahonqolozela izihonqo zabantu bakaNkulunkulu, idolobho alithandayo, kodwa kwehla umlilo uvela ezulwini wabaqothula. Right, nansi isiphetho sendaba. Usuke wayithinta ukuthi umlilo lo awuyikubhebha ingunaphakade. Sifuna ukuthi sihlanganise sonke, sizakufika sihlobo esithandekayo sibe ku-judgment bar, sithi kwahlulelwe abantu bavuziswe njengokwenza kwawo. Ngifuna ulethe lindaba nxa sikhuluma ngengunaphakade ezimbili ezahlukeneyo lezi, ukuthi wena lami namhlanje simele sikhethe nini? Namhlanje sikhethe ukuhamba lale ingwenyama yakwaJuda, kumbe sikhetha lowo ozakutsha. Nanku umlilo osokuthiwe uzawuza uqothule. Ukwayiletha mhlobo indaba ukubana basebegombolezele umuzi, sebewufuna umuzi, balinga okokugcina, angithi phela nguSathane, bethi bayawuhlasela. Ungabala ibhuku lona kade silitsho, Great Controversy, uthi kuzakuba le video la, i-panoramic view, lokho ebesikwenza for 1000 years, bayaba lethuba labo. Thina siphakathi komuzi lapha, bese bebona amadolo wonke aguqe, kugoqela lo Sathane. Bathi ukwahlulela kwakho kunjani bakithi? Kulungile. Kulungile. Asiyiphetheni siyigoqe kahle lindaba esingayo yokuma sivindicate isimilo sikaNkulunkulu esothando lukaNkulunkulu. Uthini lapha mfundisi ngama-eternity la amabili, ingunaphakade lezi ezimbili? Kuyini okutholileyo? Okokuqala iphuma lokuthi impikazi siyayibona lapho eqale khona, kufanele iphele. Kulempi phakathi kokuhle okubi, angithi? Nxa sikhangela le impi zombili, lezi zinto lezi zilesiphetho sazo, angithi? Now isiphetho lesi esokuqala, lesi esingafisi ukuya kiso, lesi okuvezwe ukuthi inkokhelo yesono yini? Yikufa. Ukufa okukhulunywayo lapha isikho kufa ukuthi siye kungcwaba emathuneni ngale, kodwa yikubhubha lokho, angitsho? So ke kulalokhu okuzachiya abantu laba loSathane iphakade, singaphindi sibakhumbule. Isimanga ngale eternity esiyifisayo yikuthi bonke ababi, nxa umsebenzi wonke usuphelile, umsebenzi wosindiso sufike emaphethelweni, kasizukubakhumbula bonke ababi. Okwabo bazatshabalala baphele, bangaphindi babe khona bona. Lathi ngapha asizu kunjani ukuba lembali yokuba njani yokubakhumbula. Nanku engikucabangayo ngale eternity esikhuluma ngayo yangapha, iphakade le. Akungitshele, nxa sisiya enkonzweni sihamba sisiyakhonza, sivuma izolo, niyangizwa yini? Kodwa ngicabanga iphakade lokukhonza kungela kuvuma izolo, sisithi lifanele. Lifanele. Lifanele iwundlu. Oh, yes. Ayikhona. Akucabangi. Lokho kodwa. Ngikhuluma hatshi, akucabangi impilo yona leyana, uphila impilo engcwele, impilo yokulunga, impilo engunaphakade. Mina ngicabanga ukuthi balaleli, mina lowo muzi ngiyafisa ukuya kiyo. Angazi kini bangani bami, kodwa bona ngathi sonke Mina siyakufisa lokho. mfundisi, okumangalisayo kakhulu ukuthi i-memory text yethu ithe bheka umuzi kaNkulunkulu usebantwini ba. So yiso lesi sikhathi. Ungayifunda kuhle ukuphetha kwayo ku-Great Controversy, ithi isigodlo sikaNkulunkulu sizahlala ku-planet Earth. Kunjalo. Yikho uMaforuke wathinta ukuthi isayensi. Yokusindiswa kaplanet Earth, yiyo siyabe si ukuthi uNkulunkulu, siphambi kukaNkulunkulu iphakade yonke, kuyitestimony yokuthi uplanet Earth uhlengwe ngegazi. Kuthiwa siyathi sibhodabhoda, so kuloo ndoda eyodwa eyabilamanxeba. Singayibona kuphela, sizakhothama sithi lifaneliwe. So ngikhangela isicoco uNkulunkulu asifaka kuplanet Earth oke wangathandeki, ukuveke kuhle ekuqaliseni, waba ngenye into, ubuNkulunkulu babuya bazosephula and uNkulunkulu ashift ithrone, ayifake la, ahlale lo muntu iphakathi. Hayi, lami ngifisa ukuba khona. Amen. Lami ngifisa ukuba khona. Mandlo. Omunye besebuza mhlawumbe athi, pho uSathane kasuzayiphinda into yakhe? UMalakhaya ngifo laphana uchasisile ukuthi khona uzatshisa ngitsho lempande logatsha, ukuthi vele akusoze kube lehlumela futhi lobubi. Mina lami ngiyafisa ukuthi khona lokhu uNkulunkulu ayivele ethe esidala ekufisa ngathi njengoluntu, ukuthi lami ngibe ingxenye yakhona. Ngiyafisa kangaka. Angazi lani, izihlobo zami ezithandekayo. Sihlobo, thina ngapha siyalinxusa. Sesenzile izinqumo zokuthi lathi siyafisa ukuthi impikiswano le nxa iphela iphutsha sisindisiwe, esiza egoqa wona lo mhlaba lezenzakalo zakona lo mhlaba, ukuthi lathi sibe yingxenye yawona lo muzi. Engakutsho kini, sihlobo zami, ukuthi konke kwenziwe, kanti ulahlwa njani? Ulahleka njani? Asizeni kuJesu, usenzele konke. Zihlobo ezithandekayo, uJehova uluthando. Ungabala ibhuku okuthiwa ngu-Patriarchs and Prophets, nxa liqala lithi lona uJehova uluthando. Usiyaphutsha okuthiwa ngu-Great Controversy, i-last statement yakhe uthi uJehova uluthando. Hlobo ezithandekayo, loba watshelwa kuyini, ngubani, uJehova uluthando. Loba ungaze uhlukumezeke njani, ufelwe njani, uJehova uluthando, uyasithanda. Lalabo abazakulahlwa, mfundisi Ncube, balahlwa ngothando, ngoba ukubasa ezulwini yikubasa esihogweni. Bayakuthwala nzima besezulwini. Ngumusa, luthando lukaJehova. Siyabonga, sihlobo ezithandekayo. Siyiphetha ikota yona leyi besifunda ngempikiswano enkulu. Siphakathi kwempi, singalali maKrestu. Asivukeni, siphaphame, sifunde, sibale izinsuku, sazi impi esikiyo. Umlimo lomusa angana ngasibusisa, sihlangana kuviki elizayo sifunda ngokwekota entsha. Umlimo lomusa abe lathi. Zakucela umfundisi uNcube asivalele ngomthandazo. Asikhulekeni. Baba wethu osezulwini, silentokozo emangalisayo ukufunda ukuba impikazi iyafika emaphethelweni. Ngalokho Nkosi, sifisa ukuhlala sisehlangothini lwakho, sinqobe, sihlale ngunaphakade lawe. Awu Nkosi, phangisisa lolo suku, igama lakho lidunyiswe namhlanje kuzokube phakade. NgoJesu siyakhuleka, amen. Amen.